أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелориг. Вай дуьйцуш дара, ялсамане чу вахара бахьанаш дуьйцуш, доцу бахьана дуьйцуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду диъолгӀа бахьана тӀера ваха. Билал а, цо ламаз эцар хьокъехь хир ду вай дуьхьал дийцар. Билал а, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран асхьаб вара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу юьххьехь ийман диллинарг вара. Ша ийман диллале, ша хьалха витале хьалха лай хилла хӀара, и лай волчу хенахь, и цуьнан эланоша, и лай цуьнан хазаьнера дукха цунах, цо а ислам цо тӀеэцний хиъча, чӀогӀа хьийза а вина иза. Йовха аренгахь охьа а виллий, тӀе тӀулг буьллуш, хьагалла хьийзош, йовхонна хьийзош, хьан дела Аллата вал Ӏузза вуй олуш, вукхо хьан шен дела цхьаъ хила волуш ву АллахӀ Дела ву бохуш, иштта цхьаьна кхин къар ца луш, эцу хьолехь, эцу Ӏазапехь иза а волуш, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо тӀе а веана, хӀокхунна хӀоккхул ахча делча шена вухкахь аьлла, цуьнгара иштта эца а эцна, цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ хьалха витина. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхалц пайхамарца и тӀеме воьдуш хуьлийла иза, миччахьа воьдуш хуьлийла иза, хьаьж дехка воьдуш хуьлийла иза, Ӏумрат дехка воьдуш хуьлийла иза, пайхамарна агӀонна тӀера ваьлла а воцуш, пайхамар дӀакхалхалц пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а ламазана азан деш хилла цуьнан муаззин ву иза. وكان خازنا على بيت ماله, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа закатана бусалбачу нехан юкъара даьхни а, иза вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тешаме волу дела, цуьнга дола дойтуш, цуьнгахь хилла иза. وكان واحد من أحباب الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна дукха безаш хилла болчарах цхьаъ вара иза. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби вара. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана Ӏуьйра ламазан ша гулделлачу хенахь: «Я Билал, хӀай Билал», – аьлла. «ХӀай Билал, حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام». Хьо бусалба дине веачхьанний, уггар чӀогӀа хьан шен дог йовхийла йолуш, уггар чӀогӀа Дела ахь реза вина хир ву аьлла хеташ хила йолуш йолу, ахь дина хила долуш долу сан Ӏамал-Ӏибадат дийцахьа шега. فإني سمعت خشف نعليك بين يدي في الجنة. Делан Элчанна цул хьалхарчу буьйсанна ялсаманен чохь гина ша, иза ялсаманен чохь шена, ша иза ялсаманен чохь волчу хенахь, шена хьалха хьан мачийн тата хезира шена. Муьлха Ӏамал йина ву те хьо иштта шена ялсаманен шена уллехь, шен хьалха аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Билале хаьттира. Билалас боху тӀаккха: «Вайна массарна а тасадала, вайна тасадала хала а доцуш, цхьа дай а долуш, амма шен доккха маьӀна долуш цхьа Ӏибадат ду», Билалас вайга хӀинца хьадуьйцун дерг. Цо боху, ша исламе веачхьанний уггар ша шех дог йовхийла йолуш, уггар ша Дела реза вина хир вац те бохуш ша сатуьйсуш, шен Ӏибадатах дукха буьйсанна хуьлийла иза, дийнахь хуьлийла иза, ша цӀанвина ма яц хьуна, ша ламаз эцна ма дац хьуна, аса ламаз эцначул тӀаьхьа ша ламаз дина бен аьлла. Цундела ламаз эцначул тӀаьхьа, цу тӀаьхьа ламаз эцар суннат ламаз дара, иза ялсаманен чу вуьгу, хьо цхьана бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀаниг хӀун ду те аьлча, حب سورة الإخلاص. Ихлас сурат хьуна дукха дезар ду-кх. قل هو الله أحد, вай къул олу цунах, суратул Ихлас ду иза. И сурат дукха дезар. Малик кӀант Анас боху, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби ву хӀара: «كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мадинате чу кхачале, хӀижрат дечу хенахь, ша Мадинате дӀакхачале, Къубаъ олуш хила йолуш йолу меттехь маьждиг дина цо, эццахь жима саца а сецна. Эццахь дуьххьара дина маьждиг ду иза. И маьждиг динчу хенахь, цул тӀаьхьа цига цхьа хан яьккхина, тӀаккха бен Мадинате чу вахана а вац вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И масжид Къубаъ чохь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пурба делла, цигахь имам вара хӀара стаг. Ансаршах вара хӀара, Мадинатехь боху болнаш ансарш бу. ТӀаккха хӀара ансаршах хила волуш валар, цхьа хьалха волуш хила волуш валар стаг вара-кх хьуна, цхьа а ламаз ма ца дора цо цхьана а ракаӀатехь, хьалха цкъа къулхӀ дешна а бен, бисмилла дешчул тӀаьхьа юха имам хьалха ваьллачу хенахь Къуръан доьшу-кх. Цкъа хьалха къулхӀу доьший, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин сураташ дешара цо, Амма къулхӀу ца доьшуш, цкъа а сурат ца дешара цо. ТӀаккха цуьнан накъоша элира: «Хьанех», — аьлла. «Эхь, сурат дешале хьалха даимана цуьнан хьалха къулхӀу ма доьшу ахьа. Я къулхӀу деший кхачо е ахьа, я къулхӀу ца доьшуш кхин сурат деший кхачо е ахьа», — элира. ХӀокхо элира тӀаккха иза имамо: «Ша и къулхӀу ракаӀатехь доьшуш ву а, и дуьтур долуш вац ша. Нагахь санна кхидӀа а ша шуна хьалха а ваьлла, ламаз а деш, шу имам хилча, нагахь санна шу лаьаш делахь а, ша ма-варра шен хьолехь ша Ӏадвита, хӀора ракаӀатехь а иза къулхӀу доьшуш. Амма нагахь санна шуна и ца дезахь а, ша хьалхавала хьегна а вац а, ша тӀехьа а вер ву, шен кхиниг хьалхаваккха», — элира. «وكانوا يرونه من أفضلهم». ТӀаккха эцу сахьабаш, эццахь болуш болчу эцу асхьабашна шайна юкъахь уггар а веза хеташ, уггар Делах кхерарехь а, Ӏилмангахь, Къуръан хаарехь а са а ваьккхина волу дела, «فكرهوا أن يؤمهم غيره», ца дезира царна и дӀа а ваьккхина, кхин имам хӀотто ца лиира царна. Амма Делан Элча вера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш болчу цхьа хан яьлча. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш долчу баьхкинчу хенахь, веанчу хенахь, шайн хьал дийцира-кх цара. Иштта хӀара шайн имам а, шайна юкъахь хила долуш долу и къамел а, хӀокхо Фатихьат деш йолу тӀаьхьа, муьлхха кхин сурат дешале а, хьалха къулхӀу доьшу хӀокхо аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا فلان», ай хьанех, ай хьанех, «ما يمنعك أن تفعل ما يأمرك أصحابك؟» Хьайн асхьабаша Ӏаддитий кхин сурат деша алар, и деши цунах кхачо е алар, хьайн накъоша дуьйцуш кхачо цара аьлларг хӀунда ца до ахь? «وما يحملك على لزوم هذه السورة في كل ركعة؟» ХӀора ракаӀатехь и къулхӀу дешар хьо сутара винарг хӀун ду аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга. Вукхо элира тӀаккха: «إني أحبها يا رسول الله», Делан Элча, и къулхӀу дукха дезаш ву ша. И къулхӀу, и Суратул Ихлас дукха дезаш ву ша, цундела доьшуш ду ша иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «حبك إياها أدخلك الجنة». И сурат хьуна дукха дезар ву, хьо ялсамане чу вуьгур ву хьуна аьлла. Инкарло ца йира цо, хӀинцул тӀаьхьа и ма деша ца элира цо, муххале а цо и дешар тӀечӀагӀдира цо, и сурат цунна дукха дезар, цо хьо ялсамане чу вуьгур ву элира цо. Цундела и къулхӀа шен чулацам тӀех боккха болуш а, АллахӀ Дела цхьаъ вар, АллахӀ Дела цхьаъ вар маьӀна шен чулаьцна чӀогӀа деза сурат ду и: «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد» аьлла, и къулхӀа дешар. Амма чекх деша мегар ду иза, «قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم», мегар дац, Къуръан ду иза, Къуръан шен озо а деш, сихий а ца доьшуш, паргӀат деша дезаш ду. Суьлхьанаш хьаэцна, къулхӀанаш доьшуш болчаьрга бан ас. ПаргӀат деша деза, цхьаъ бен ахь ца дешахь, 10 бен ахь ца дешахь, паргӀат дешар гӀоле ду хьуна, чехкий а дешна, эзар доьшучул а, хӀунда аьлча а, къа латадечул а Къуръан чехка деша, шен маьӀнах, низамах догӀу йиш йолуш доцу дела. ЯлхалгӀаниг хӀун ду? «الإحسان إلى الناس», нахана ахь дика бохбар ду-кх. Нахана хьайгара дика боху ахь гайтарий, нахана хьайгара вон хӀума ахь ца далийтар ду-кх. Асхьабаша дуьйцу, цхьана денахь хевшина Ӏаш дара шаьш маьждиг чохь. Хевшина Ӏаш долуш Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеара шайна. Делан Элчано элира тӀаккха, шаьш хевшинаш къамел деш гичи, хаза гулделла охьахевшина шаьш гичи, ша адамах гӀолехь веггий, Далла дукха везаш веггий, адамаш юкъахь Далла дукха ца везаш веггий виций шуна аьлла. ТӀаккха сахьабаша дуьйцу, шайгара цхьаъ даьлла моьттуш кхераделира шаьш, хӀумма а ца элира шаьш. Делан Элчано шозлагӀа элира-кх, шух гӀолехь верг, шух вониг виций ша аьлла. Юха а Ӏийра шаьш, хӀумма а ца элира шаьш. КхозлагӀа цо аьлча, шайх волу цхьамма элира-кх: «بلى يا رسول الله، أخبرنا بخيرنا من شرنا». Делан Элча, вийцахь тхох гӀолехь веггий, тхох вониг а вийцахь тхоьга аьлча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла гергахь шух гӀолехь верг ву шуна, наха шуьгара пайда хиларе сатуьйсуш, шуьгара пайда хиларе сатуьйсуш, цуьнгара диканиг бен дер дац, я оьшуш хила долуш долу хӀуманах и накъост хир ву аьлла, иштта шуьца ойла йолуш. Иштта хьоьгара зулам дер ду аьлла, нах хьох кхоьруш боцуш, хьох маьрша верг, иза уггар гӀолехь верг ву шуна. Уггар Далла гергахь гӀолехь воцург, Далла уггар ца везарг иза ву шуна, шегара дикане са ца туьйсуш наха, кхин болуш болу бусалба наха, шегара дикане са ца туьйсуш, я шегара маттаца хуьлийла иза, кегаца хуьлийла иза, шегара зулам даларх, шегара цатам баларх нах тешаме болуш, маьрша боцуш верг, иза уггар гӀо ву шуна аьлла. Иштта цхьа къонах тӀевеана хиллера, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, иза сан хьанех ю, иза сан хьанех ю, ламаз чӀогӀа деш ю иза, марханаш чӀогӀа кхобуш ю иза, Дела чӀогӀа хьехош ю иза, делахь а Ӏибадатангахь оццул чӀогӀа ю иза, амма шен лулахошна шен маттаца зен деш, царна цатемаш беш ю иза». Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀия финнари», жоьжахатин чу гӀур ю иза. Цундела хӀара вай дӀадийца деза, вай дагахь Ӏамо деза, вай цӀа диц да ца деза, роккхахь зуда хьахийнехь а, стаг вогӀий хьо юккъе аьлчи, шен маттаца шен лулахош, шен бусалба вежаршна зулам деш верг, царна тӀехь гӀийбаташ деш верг, царна тӀехь доцург дуьйцуш верг, хьо метта Делан Элчан къамел юкъа вогӀуш ву. Цундела вай дерриг Ӏалашдала дезаш боху бу иза. «ХӀия финнари», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен оццул чӀогӀа Ӏибадат деш ю и зуда. И тайпа зударий вайн лагга бен ба бац, я вай ваьшший а дац оццул къа хьоьгуш-м. Марханаш кхобуш ю иза. Дийнахь, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш ю иза. АллахӀ Дела хьехош дӀакъаьсташ яц иза, амма шен лулахошна цатемаш бо-кх цо, маттаца хуьлийла иза, кхечу хӀуманца хуьлийла иза. Делан Элчано: «ХӀия финнари», жоьжахатин чу гӀур ю иза боху. Цо хӀун гойту? Нагахь санна метте дола деш вацахь и лай, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, цо дина хила долуш долу Ӏибадат вон, жоьжахатенах кӀелхьарвоккхург ца хилар гойту. Цул тӀаьхьа боху оцу къонахчо: «ХӀай Делан Элча, иштта сан хьанех ю-кх, марханаш кхабар дукха дац цуьнан, марханаш дукха кхобуш яц иза, ламазаш дар тӀех дукха дац цуьнан, делахь а шен маттаца цхьанне зулам деш яц иза, шен лулахошна я бусалбашна цхьанне а маттаца зулам деш яц иза», аьлчи, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀия фил джаннати», и ялсамане чу гӀур ю-кх. Цундела уггар чӀогӀа коьртаниг хӀун ду аьлчи, бусалбачу нахана хьайн маттаца зулам ахь ца дар, бусалбачу нахана куьйгаца ахь зулам ца дар, царна чам бойуш хила долуш долу хӀума хьайгара ахь ца далийтар, уггар коьрта ду-кх иза нагахь санна хьо ялсамане езаш валахь. Ӏибадат кӀезиг доллушехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зуда ялсамане чу гӀур ю эли, Ӏибадат алсам доллушехь, шен метта дола ца деш хила йолуш йолу зуда, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатин чу гӀур ю эли. Цундела вайна Ӏотталуш ду хӀара, вай дац вай метте дола деш. Юьхь дуьхьал дӀахӀуттий хаза къамел дой, аьлла ахь букъ ма тоьххина, хьуна вониг дуьйцуш ду вай. Вовшех бакъаш Ӏалаш деш дац вай. Вовшех цхьаьна дуьйцучу хенахь, цхьаьна гӀийбат дечу хенахь ма де и гӀийбат. Мегаш дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг ца хезна хьуна? АллахӀ Дала Къуръан чохь велла хила волуш волу стаг жижиг дарах тера ду аьлла ца хезна хьуна? Олуш инкарло еш вай дац. Цундела вайн юкъахь гӀийбаташ ду, оцу гӀийбатех тӀаккха мотт эладита а хуьлу, оцунна тӀера дӀа тӀаккха харц цӀе а кхуллу. Оцунца вайн юкъахь долуш долу гергарло телха, вайн юкъахь долуш долу гергарло а, вежаралла а галдоккху цо. Цундела АллахӀ Дала шен хьикмат хиларе терра, цхьана дикачу балхана, вайна дикачу балхана хьарам дихкина ма ду и гӀийбат, мотт эладита. Цундела вай само ян езаш, вайна вайша ялсамане а езахь, жоьжахатин кӀелхьардовла вай лаьаш делахь, вай мотт Ӏалаш бан безаш бу шуна, оцу метте дола дан дезаш ду шуна. Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. БархӀалгӀаниг, дика нах дукха безар, Делан гергара нах дукха безар, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха Делан Элча дукха везар, цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу асхьабаш дукха безар, цул тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу баккъала АллахӀ Деле веза, АллахӀ Далла шаьш беза хила болуш болу, цӀена хила болуш болу лайш дукха безар. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «قام رجل من أهل البادية أعرابي». ТӀаккха арахь Ӏаш хила волуш волу, аренгахь Ӏаш хила волуш волчу цхьа Ӏаьрбичо ван а веана, Мединате веанчу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел деш волуш, цо хьала а гӀеттина элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, متى قيام الساعة, къемат де дуьйцуш хезна шена, и къемат де маца хӀуттур долуш ду дийцахьа шега». Ткъа къемат де хӀоттар боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цхьанне хаийтина дац-кх, я герга дина хила долуш долу малайкашка а, я шен дукха безаш хила болуш болу пайхамаршка а, цуьнан кхаъ цхьанне хаьаш яц. ТӀаккха ламаз хан хилира. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ас-салат, ламаз хан хили вайна», аьлла, эццахь жоп ца делира цо. فلما قضى صلاته قال: أين السائل عن الساعة؟ Цул тӀаьхьа ламаз дина а бевлла, шаьш паргӀат ма-бевллинехь, вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и къематде маца хир ду аьлла шега хаттар динарг, хаттар динарг и мичахь ву аьлла. Вукхо элира, Делан Элча хьала а айбелла, ша ву иза аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويلك، ما أعددت لها؟» Ма чӀогӀа хаттар ду ахь динарг. Ахь хӀун кечдина аса къематден и да ахь? ХӀун кечдина ахь? Муьлха Ӏамал кечйина ахь аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга. Вукхо элира тӀаккха: «Валлахи, вай Дела вара», аьлла. «ما أعددت لها كثير عمل صوم ولا صلاة». Ша дуккха ламазаш, дуккха марханаш кхабарца кечам бина ма вац ша аса къематденна. Делахь а, «أحب الله ورسوله», АллахӀ Дела дукха везаш ма ву ша, хьо цуьнан Элча дукха везаш ма ву ша аьлла, и элира-кх цо. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت مع من أحببت», хьо хьайна дукха беза хила болуш болчаьрца цхьаьна хир ву кхана долчу къематдийнахь аьлла. Хьайна дукха беза хила болуш болчаьрца цхьаьна къематдийнахь хир ву хьо аьлла. ТӀаккха Анас боху, шаьш ладоьгӀуш Ӏаш хила долуш долу, Мединатехь долуш долу асхьабаша, Делан Элчано и аьллачу хенахь, шаьш ислам тӀеэцначул тӀаьхьа, цул а шаьш доккхий дуьйш, цул а шайна хазахетар хилла хӀумма ма дацара, хӀунда аьлча Делан Элча шайна дукха веза дела, аьлла, иштта Анас и дийцира. Цундела дика нах хьуна дукха безар, иза хьо ялсамани чу озочух цхьана белхашех цхьа бох бу иза. ИссолгӀаниг بناء المساجد, маьждигаш дар, и маьждиг дуьззина эхь ца дахь, цхьа тӀулг биллина а, юккъе хьайн даьхница, я хьайн даьхни дацахь, хьайн ницкъаца, хьайн могушаллица, цу юкъахь дакъа лацар, юкъа вогӀур ву, маьждиг дуьззина дарам хьала вахьа деза хир ду. И маьждиг дар, иза а стаг ялсаманен чу вуьгуш Ӏамалех цхьа Ӏамал ю иза. Ӏусманас боху, Дела реза хуьлда цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано олуш хезна ма ву ша аьлла, Ӏусманас дуьйцу: «من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة مثله». Дуьнен чохь АллахӀ Делан дуьхьа, оцу АллахӀ Далла сужудаш да, Ӏибадат да, маьждиг доьгӀнарг мила валахь а, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманен чохь а цуьнан а хӀусам юхур ма ю аьлла. Цундела маьждиг дарий, цу юкъахь дакъа лацарий, я и цӀандечохь цӀандарий, иштта массо а мангахь а, оцу юкъахь маьждиг дукха дезаш, и маьждиг дош хеташ, и маьждиге лелар дукха долуш хила волуш волниг а АллахӀ Делан пурбанца а хӀокху хьадис юкъа вогӀур ву-кх. ИтталгӀаниг хӀун ду? Буьйсанна дӀадуьйшу-кх вай. ДӀадуьйшучу замангахь хийла вай гӀопал а хуьлий, вай ледарлонна, вай ийман ледарлонна, ламаз эцар доцуш, Дела хьехор доцуш дӀавижна нисло вай дукхах долчеран. Амма гӀолехь дерг хӀун ду те вайна аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавуьжучу хенахь вайна хьехна долуш долу азкараш, уьш Ӏама а дина, ламаз а эцна дӀавижар, иза уггар гӀолехь ду, ялсаманен чу вуьгу бахьанашех цхьа бахьана ду-кх иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу зикрашех цхьаъ дуьйцур ду вай: «إذا اضطجع أحدكم على جنبه الأيمن». Ша буьйсанна дӀавижинчу хенахь ша бӀаьа агӀор дӀатевжинарг мила валахь а, и хӀунда боху аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана бӀаьа агӀор дӀатевжаш Ӏедал хилла цуьнан, пайхамаран суннат ду иза. Ӏуьнкара дӀавижарий, хьаьрца агӀор дӀавижар, иза бусалба динехь а мелла ца вижар гӀолехь долуш ду, хӀунда аьлча хьаьрца агӀор дӀавижча, Ӏуьнкара дӀавижча, дагана мел хилла ницкъ хуьлуш болу дела. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггара гӀолехь агӀо бӀаьа агӀор дӀатовжар ю аьлла. Иштта цхьаъ шу дӀавижча, цул тӀаьхьа цо аьлча: «اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وألجأت ظهري إليك، وفوضت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك ورسولك», аьлла, дегӀий дац и доӀа. Хьайн дагахь, сиха дагахь ца лаьттарг хуьлу, кехат тӀера хьа а доьшуш, дагахь Ӏаммалц лело йиш йолуш ду иза. Шена дӀа а яздина, кехат тӀехь ша дӀавижале деша а деша, дӀавижа мегаш. Я АллахӀ Дела, муьтӀахь хили-кх со хьуна. Сайн юьхь ерзи-кх ас хьуна муьтӀахь хиларе. Сайн букъ берзи-кх ас хьуна. Сайн бох билли-кх ас хьоьга. Хьох вала, вала меттиг бац-кх сан, я АллахӀ Дела. Ахь доссийна хила долуш долу иза Къуръане ийман диллина ву хьуна со. Ахь ваийтина хила волуш волу элча бакъвийр ву хьуна со аьлла, иштта чулацам бу цуьнан, чӀогӀа хаза чулацам бу цуьнан. Нагахь санна и доӀа дина дӀавижинарг мила валахь, боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فإن مات من ليلته دخل الجنة. И дешна, и дӀавижина нагахь санна, оцу буьйсанна цуьнан кхалхар хилахь, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане чу гӀур ма ву иза. Делан къинхетам бу-кх, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам бу-кх, вай жимма къахьегчхьана а, вай ялсамане чу дуьгуш а, вайх къинхетам бан а, вайн элчане гӀуллакх, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хаза хила долуш долу Ӏибадаташ Ӏамийна-кх вай. Цундела и азкараш Ӏамо деза вай хӀораммо а, Ӏуьйранна а ду уьш иштта. Ӏуьйранна деш, суьйре хилале нагахь санна хьо кхалхар нислахь, ялсамане чу гӀур ву аьлла. Иштта суьйранна деш, Ӏуьйре хилале а дешахь, тӀаккха а хьо ялсамане чу гӀур ву аьлла доӀанаш ду. Кхин дуккха доӀанаш ду вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьехна а, вайна дитина а. Фард ламазаш. АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долуш долу пхи фард ламаз ша бусалба ву бохуш хила волуш волу стага, цо деш хила дезаш ду уьш, шегахь цхьа а ледарло йоцуш, шен хенан тӀаьхьатеттар а доцуш, дуьззина. Ламаз деш воцу со бусалба ву бохуш хила волуш волчун къамел а чӀогӀа шеко йолуш къамел ду, хӀунда аьлча вай ламаз хьокъехь къамел дийр вай, дех дийца а дийцира вай, и ламаз ца деш хила волуш волу стага бусалба динехь хӀун мах бу бийцира-кх вай. И ламаз хӀо дина корта бу-кх иза, ламаз дацахь а, дин дац-кх цуьнгахь. Ткъа фард ламазашна вай мел чӀогӀа леррина хилчи, вай гӀийла хила долуш долу ийман санна, вай цхьацца къайланаш йо цу тӀехь, цхьацца ледарлонаш хуьлу вай цу тӀехь, тӀаккха сиха цу дов лаьаш, эшам бацарш хуьлу-кх, эшамаш хуьлу-кх вай тӀехь. Кхана догӀучу къематденахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематденахь шуна уггар хьалха шун Ӏамал-Ӏибадатах шуна хьесап дан дерг шун ламаз ду шуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна и ламаз АллахӀ Дела реза волчу кепара дадина кхочушдинарг, йисина хила йолу шун Ӏамал АллахӀ Дала къобалйийр ю шуна. Нагахь санна и ламаз дуьззина ца хилахь, и кхочуш ца хилахь, кхидӀа, кхин йисина хила йолу шун Ӏамал къобалйийр яц шуна, боху. Кхечу хьадисангахь тӀаккха Делан Элчано дуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу волу АллахӀ Дала шен лай, шен ламазехь мелла а нисвала гӀерташ, къахьоьгуш, и дуьззина дан гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волчунна, цуьнан ламазан хьесап дечу замангахь, эцу хьолехь и а волуш, цуьнан ламазана цхьа эшам, цхьа кхачам бацар нисделчи, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала олу: «ХӀо шен лайно дина суннат ламазаш дуй, эцуьнца царний хӀокхунна эшамаш бацар хьаладузур дара», аьлла. Нагахь санна цуьнан цо дина хила долуш долу суннат ламазаш далахь, эцу фард ламазаш хьалхарий, тӀаьхьарий деш хила долуш долу суннаташ ду цига лууш дерш. Уьш дина хиллехь, эцаьрца царний цуьнан хила болуш болу эшам цуьнца буза а буьзна, АллахӀ Дала къобалдийр ду боху цуьнгара и ламазаш. Цундела дан ма деза ламаз вайна хӀетте дан ца ло, цундела вай хӀун дан деза аьлча, кхана долчу къематденахь, и боху вайна тӀеӀотталахь, эцу АллахӀ Делан къинхетамца вай ламаз къобал хилийтархьама, эцу фард ламазашна хьалхарий а, тӀаьхьарий а суннат ламазаш лело деза вай. Вай уьш даимана дуьйцуш ду уьш, хӀетте а и ламазаш деш чӀогӀа кӀезиг хуьлу вай. Амма чӀогӀа вайна оьшуш ду уьш, вайн уггар чӀогӀа оьшучу хенахь, нагахь санна уьш ца хилахь, ма йоккха дакъазалла ю-кх иза. Цундела цхьайтталгӀаниг хӀун ду? 12 ракаӀат ахь дар ду-кх, и фард ламаз санна долуш долу 12 ракаӀат. Уьш малуш ду те аьлча, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат хуьлу, делкъа ламазан хьалхара ши ламаз, ши ракаӀат, делкъа ламазан тӀаьхьара цхьаъ, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара цхьаъ, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара цхьаъ ду-кх. ХӀора суннат ламаз вай ма хаъара ши ракаӀат ду. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى في يوم 12 ركعة سوى الفريضة بنى الله له بيتا في الجنة». Ялсамане чу вуьгу хила долуш долу цхьа бахьанаш бахьана ду и ламазаш дар, и суннаташ дар. И 12 ракаӀат динарг мила валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематденахь, хӀора денна цо дина хила долу 12 ракаӀат цӀарах шена йоьгӀна ялсамане чохь гӀала карор ма ю цунна. Ялсамане чу гӀур ма ву иза бохург ду иза. Цундела, хӀетахь само ян еза, и ламазаш дӀахьовса деза вай. Мел дукха хан еача а, аса хьалхарий тӀехь деш хила долу ши-кхаа ламазо, мел дукха хан еача а, 5-6 минот, 7 минот кхин хан йоур яц, амма и 7 миноташ, и 10 миноташ, и сахьташ, телевизор хьалха, телефонаш хьаэцна, арадевлла, машен кхойкхуш вай аьррина йойуш ю, цундела эцу ламазана кхоо ца еза, и кӀеззиг хила йолуш йолу хан. ШийтталгӀа цхьаъ дуьйцур ду вай. Делкъа ламазан хьалхара ши ламаз, делкъа ламазан тӀаьххьара ши ламаз леладар. Иза, и ламаз лелош хила волуш волу стаг жоьжахатен кӀелхьара а воккхуш, ялсамане чу вуьгу хила долуш долу Ӏибадат, цхьа Ӏибадат ду иза. Умму Хьабибас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار». Делкъа ламазан хьалхара ши ламаз, делкъа ламазан тӀаьххьара ши ламаз лелош хилларг мила валахь, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала жоьжахатен кӀелхьара воккхур ма ву иза, жоьжахатен хьалха воккхур ма ву иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхаьънаш баьхна-кх вайга, бусалба вежарий, вай жимма къа хьегчхьана, вай жимма вай дегӀан меженаш меттах а йогӀуш, вай жимма Ӏибадат дичхьана, вай метте долу вай дичхьана, вайга хьоьжуш ялсамане ю-кх, бусалба вежарий. Цундела вовшех чемаш ца байарца, вовшех бакъаш Ӏалашбарца, вовшех сий Ӏалашдарца цхьа вежарий хила дӀахӀитта деза вай, иштта вай дӀахӀитталц вай ийман дузур долуш дац шуна, хӀунда аьлча сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боху: «إنما المؤمنون إخوة», баккъала а, ша цхьаъ винарш уьш бегге вежарий бу боху. И боху хӀун ду те аьлча, баккъала ша цхьаъ винехь а, дуьнен чохь а уьш цхьа вежарий хила, цхьа дегӀ хила дӀахӀитта безар бу боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Ткъа вай вовшех гӀийбаташ дича, вовшех хьагӀнаш вай лелийча, цхьана дика боху хилча вайн хала хетча, цхьана дика боху хилча вайн хала хетча, цуьнан цхьа новкъа хьовзам хилча вайна хазахеташ хилча, вай вовшех бакъаш Ӏалашбеш ца хилча, тӀаккха вай бусалба нах ца хуьлу, АллахӀ Дала ма боху. Цундела матташа вай меттанийн дола дан деза-кх вай нагахь санна юха а боху вай, вайна ялсамане езахь. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и йийцина хила йолуш йолу зуда, Ӏибадат доккха доллуш яра иза, тахӀажжуд ламазаш деш яра иза, денахь марханаш кхобуш яра иза. Ма кӀеззиг бу-кх денахь марханаш кхобуш, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш вайна юккъехь. Иштта Ӏибадат деш йоллушехь, шен меттаца сатемаш беш ю аьлча, Делан Элчано жоьжахатен чу гӀур ю аьлла хилча, вай чӀогӀа само ян езаш, вай дӀадаханчу хенахь чохь дийца дезаш хӀума ду иза. Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда. Вассалам.